Endo hoyekkani gari se banga odotte, start no ode ode, thili paide, jene na thili dile, muro bo udi pare hoji. Senekke ai, sittobot hiju mane ekkana purede purette ai te. Te hiju ekka iye obo hojje ai. Jai hok, grihi niti hoda. Grihi niti hoda olode je siniyo dhormo hoda. Judiyo ami grihi niti hoda nang di, hintu bekkani je dhormo hoda, dhormo niti hoda. Muluk guri hoda sele jini kusol siniyo dhormo, jini dhormo siniyo dhormo. Mane odhormoan dhormo no hobo sini. Odhormore odhormo hobo, dhormore dhormo hoi. Te ama Buddho dhormo jedokkani hoda age, ja kichu Buddho upodes di jeye, tar je 84,000 dhormo skondo oi jeyegoi, siyot hono hoda bagi nei. Hono hoda bagi nei. Mane hiye hiye bisoy bej guri bangi di, hiye hiye bisoy ekka ekka guri hoye. Te sini olode, senekke hene oye, siyen olode ekkan je hetu, mulyoban, mulyo hoi dong hetu hoda, je hetu, hetu mane karon, Ingrejindi jiyen hoi cause. Ekkan karon sara hissu ekkan utponno no oi. Thik temni Buddho jedokkani dhormo hoda hoye, te sini je karon sara no oi. Hodo dayokkune pang gurinei, dayokkune tarare, Buddho tar sijjo mondolire sini janiyon doi, edokke edokke bepar, ei ei bepar. Ei siyen olode tar cause. Se beparan jokke singiri tara muottun suninei te hi upodes gocchegoi? Je upodessan gocche, se upodesor cause-an, hetuan olode hi? Oi manuchchune hoyon doi di. Thik senekke aro hoyekkani olode Buddhoi te do tilok pujjo, mane sokol pranir proti te moha karuna, karunaban, karunika te, te doyaban, te bekkunor jibor proti te mane hoj pedo, bekkunor suk mongol bale siyen sedo, bekkunore te gom pedo. Te seye onek onek somoy te manje tare pang no oleyo, hono jone no holeyo, te latte jammo. Cotutto jam jiben hoi, cotutto jam porode ode. Hi hoide 2ta hoite 6ta porjonto je benne porode ode je somoyan, ei siyenore hoide cotutto jam. Cotutto jamot te sob somoi jagi thai Buddho. Jagi thinei te goda trilok, rupo lok, orupo lok, kamo lok, ei trilokore te gyano sokkuloi bichoron gore. Hudu hon praniboi hono dugot age ni, hi karone duk par, tar hono paromi age ne nei, paromir hetu sobai age ne nei, tare ubohar guri paribo, no paribo, ei dhoronor guri te goda trilok bichoron gore, ta gyan loi. Te maje maje oto oto te dege, o umuk jagat umuk umuk pholona dogona enekke enekke dugot agon, ba enekke enekke tar dugot no thele enekke tar sroddha progga udoy oye. Ei muhutte tare jodi hissu ekkan tare habe dile, buje dile, hoi dile, sunele te gyan lab guri paribo ba tar mongol obo, tar suk obo. Senekke guri te siyen hobor pedo, singiri sene se degi do ai. Te singiri te gai gai jeinei je se upodessani gore gore. Tar mane iyen hobar sangotte ei mane je hone hoi phang gurinei ho, bagi nije te bichoron gurinei diginei ho, oti koruna chitte doya jaginei ei singiri te upodessani degoi. Jerokkani upodes de hintu hetu sara no oi ai. Bekkani hetu, hetu lage ekkan. Te siye toma idu hetu an olode ecche grihi niti hoide na. Tumi jehetu hola hetu ekkan tuli dila grihi niti bisoy hoide na. Grihi niti hiju hoide na. Grihi niti bo do birat topic, topic ko birat topic. Ta somoy bej no lom, goj gaj gurinei hoi dibar chesta gorim. Gome dale suniba, sunile suni bujibar chesta goriba, bujine buji jiyen toma monane buj pai, grohon gore, siyenore grohon guribar chesta guriba, siyen grohon gurinei protipalon guribar chesta guriba. Ei siyen olode ajolan. Ekhon grihi niti olode sibe je dhormo niti, je grihi niti, dhormo niti thebo sot tar suk bedito hono duk edo noi, mongol bedito omongol edo noi. Tar ontoto otidor oti gurotor pabor kormo bipagor phol sara bottoman te jodi utkare jodi ei dhormo niti, grihi niti mane dhormo niti, ei niti loi jodi thele tar duk pebar hoda noi, bottomano kormo loi. Otidor okusol bipagor jodi hono senekke thei thai diye, siyen bade mane te bottoman kormo loi te duk pedo noi. Jodio duk pai, hoito siyen otidor tar okusol bipak oi pare, siyen tattun bujo puribo. Tobe te age tare nijore nije sa puribo je te ajole grihi niti mane dhormo niti loi age ne nei. Grihi niti mane dhormo niti, te se dhormo niti loi age ne nei. Te jodi dhormo niti loi thenei jodi duk patte oi, tahole tattun iyen bujo puribo. Ei dukkor karonan olode tar otit okusol kormor bipak. Ar jodi te tare te alge no pare de oi, tare te jodi te no dege de oi, te hi niti loi age, sekke te buji patto noi, hi otidor na hi bottomanor. Te sene olode uskare tha puribo, nije hobor pa puribo hi niti loi age. Te jara dhormo niti loi thebak, tara hi hoide jodi duk pele male sen do haje otidor bipak. Te dhormo niti loi thenei te jodi duk no patte oi, tahole tar haman thik age. Otideyo tar bhul noi, jar karone te ekkuno hissu duk no par, ar bottomane jini gorer siniyo bhul nei, senotte te suge age. None hodagan bujo ne no bujo? Buji paro ne no paro? Ei khub ekkore iye gurinei. Siyen ekkore khub prokaccho. Otide jodi bhul thedo te ei bottomane duk pelo no. Otide bhul nei hinette te bottomane yo gom hinei te bottomane te nitiboyo thik age, te senotte otidoro bhul nei, bottomaneyo bhul nei, te suge age. Siyen ekkore hono jone hissu tenga dinedi, guj dinedi bhulo no puribo, siyen bujibatte jene je o. Ekkore khub saba, saba ekkore clear hoda siyen. Jodi otidor jodi kormo jodi bhul thai de oi, te bottomane jodio te bhul nei guri age, duk peleyo, te age hintu tare te bujo puribo de je te hi bhul niti loi age, na dhormo niti loi age. Te sen met peye pai, te gom niti loi age, seno met peye. Tobu je duk par, tahole tattun sen mani neja puribo je otit kormor bipak iyen. Ar jodi duk no patte oi, hono duge no par, tar mane te iyen bujo puribo je otide te bhul no gore, bottomaneyo bhul no gore, ba bhul no gorer, senotte te duk no par, suge age. Te tahole amattun sen hi gora puribo? Sen duri raga puribo, senore jeno mane dubi no jai para, sen sob somoi duri raga puribo, sen nitiganore. Te ikkunu hodatte hoda, te jodi siyen met penei jodi bottomananot sor no gore de oi, bottomanan jodi thik no gore de oi, bottomano je ham gurir, je kormoani gurir, kusol ba ki okusol ham gurir, bottomane je hamani gurir, sini do bobissote amar hetu oi darebo de, none? Hetu mane buji dong no, bujila de none, mui do maja gorong je bujor. Hetu mane ei je tumi more idu tuli do grihiniti. Grihiniti hoi jeyo, te senotte ei hodani ejer o. Ei hodani ejanar hetuan hi? Ta mane mui hombe tumi grihiniti hoda hobatte more jagoron guri deba, ekka prarthona goccho. Te senotte do mui hongor o. Te hetuan olode hi, mui tomare grihiniti hoda hoi denar hetuan hi, tumi hoyode, hetu gocchode je grihiniti hoda ekka hoi didung. Tar mane hi, tumi je hodan hoyo, se hodan do otit oi jeyegoi o. Otit oi jeye ekko bottomane do mui se hoda oye hoi degotte ekko bottomane se hoda hongor o. Te ekkunu ei je tumi suge ho ba duge hor bottomane, eyeno tomar bobissode hetu oi darebo do ho. Bottomane gorotte siyen bobissodor hetu obo do. Te ikkunu je girojjo, je manucchoi bottomane suge hok ar duge hok, je hamani gorer, sini judi kusol oide oi, te bobissodo jibonot kusol hetu gorer, te bobissodo se kusolor pholan pebogoi. Ar judi okusol gorette oi, tahole bobissodo te se okusolor pholan pebogoi o. Te tahole amattun ikkunu bottomanan do soro porette o, thik o porette, bottomanan thik gora porette. Bottomanan thik ole bobissodan thik obo. Ar singiri hoi bobissot ebode. Bottomanan sob somoi jodi thik rakhile je bobissottan edo sa je thik thebode do. Ei se bottomanan thik guri guri jana. Te ekhon ei bottomananot judi dhoro hiyo hiyo judi harap achar achoron agede oi, odhormo niti loi solede oi, te tahole te siyen bobissote aro hetu oi darebo. Te siyeni aro tare duk dibo. Te upoma olode aro hi, ei ini ye hi gore? Bana gai noi, haron tumi do grihi, songsarot ago, poribar loi ago, nek mok, po saban, nadin pudin, aje baje mane porosi agon, aro itto hudummo agon, tumi gai noi do. Te ekhon bottomano kormo tomar hundi hundi sompadon or, bana tomar darayo nor, haron tumi somajot agon, tomar poribar, family borgo iye agon, itto hudummo agon, hai hure aro attiyo onattiyo yo agon tomar protibesi hijebe. Te siguno maddhome yo, sigunor darai yo, sigun loi yo tomar kormo sompadon or. Te ekhon je kormo sompadon or, kusol ok, okusol ok, se kormo ani bobissote hetu oi darebo. Te ei je ami je, bana tumi bili noi, mane even ami bhikkhu songho, bhikkhu sromon porjonto sot mane include agede, sot se bidire agede. Dhoro na, ami judiyo mane ghor girihi tyag gocche, ghorot no thene hiyongot thei. Je amiyo somajor ongo do, amiyo somajjoi otoproto do, amiyo somaj sara soli no pari. Somaj hi egon? Je dayok dayika une sari putto no dile mole hiyong mondir no sole. Ba tara jodi hiyong mondir bane no dile amar thebar jaga no oi. Ba osuk bisuk ole osuk potro no dile daru dormo hei pa no jai. Ba sibor sabek tara jodi bebosta guri no dile sini pa no jai. Ei dristi olode amiyo je somajor je ekko ongo, ami somajottun baire noi, je somajo bidire agi. Ta thik senekke tumiyo, tumi olode ek dap aro, aro ekkana bej bondon de ai. Amar toma darane jara bhikkhu sromon oi agi, ekkana hom be ai. Jehetu ami ghorot no thei, amar bap ma theleyo mane sob somoi tara loi jogajog no thana karone onek somoi onek kiju hoda suni no pei, onek kiju duk no degi tarar. Onek somoi duk degile duk lage, suk degile suk lage. Te inittun ami bonchito thei. Ba onek somoi onekkan hoda sunile hoito sen upekkamulok hoda ai. Sugo noi, dugo noi. Se babotte hoda sunile sekke ama monaneyo se pisone ekkana na ekkana babe ai, hodagan sinde gore. Te sindi monane ham gore. Ei singiri olode hi oi? Tara loi toma tulona ami ekka hom thakke amar ekkana jamala hom be ai. Hintu tai bile ami somajor ekkore somajor iye jalottun mukto emon noi. Somajor jalo bidire amiyo agi. Te tumiyo ago. Tobe ui je bondhon, je daitto, ei sini olode ekkena hom biyai, hintu tomar bej age. Te ekhon je jododugo bondhon ragebo, tar tododugo kormo sompadon obar sujog. Karon te tar bibhinno iyendi tar kormo sompadon obar ju age, sujog age. Ekkanondi noi, ekkanondi hissu sunibo, hissu digibo, haro lab pebo, hissu ekkan hobo. Ei do kormo sompadon obar sujog. Te sengiri je je kormo sompadon guribo, kusol ok, okusol ok, tar hi hoide se kormogan bobissot jonmotte hetu oi darebo. Te thik senekke gurinei manuj bottomanan thik guri no parle bobissote se thik no oyegan bobissote yo ebo. Te sekke hi obo? Tar besibak iye boyabogan thai diya je duottun duot puribar se boya iye sujukko bej thai diya. Karon bottomananot te ekka poriborton obar chestayo no gore, ba te babiyo no pare, bujiyo no pare, te hi jingani hadar, te hissu poriborton obar chestayo no gore. Seno bujonayo ekka dorkar agede. No bujile mane te hi poriborton obo ai? Te judi hobor no pai de mor hubon poriborton gora puribo, hubon mor bhul, te hene poriborton obode hode? Sujug nei, sombhob noi do siyen. Te bujoyo pore, bujile male tobe hintu upolobdhi guri parle poriborton obar sujug age. Tattun te judi chesta gore de oi, poriborton oi paribo. Te sen bekkani hi obode? Bottomananot obode. Bottomananot poriborton ole bobissottano poriborton olo. Bottomanan sor golle bobissoto sor gora gelo. Ei je bottomanan judi gome dhormo niti loi hadele bobissotan obosso tar dhormo niti iye pebogoi te. Ei sini olode hetu pacchaya hoide, sini Bhogoban Buddho. Mane bina karone hono hissu no oide ai. Ami suk pei, duk pei, otidor karon ba bottomanor hiju kormo prochestai, bottomanor kormohanani bobissototte hetu, se bobissoto hetugan jokke bottoman kormo ijebe beda dibogi, se bottoman kormo bibakko bhog gotte gotte aro ja kiju kormo sompadon obo, sini aro bobissot jonmotte hetu oi darebo. Ei, tahole sot se jagani tumi degoni, se jagani. Iyen jabottiri nirban no je, tabottiri suli thebo. Ei sen guri guri thai di ai, saj nei sen. Je guri guri do thebo de o. Te ulen dile te ulen de. Te no ulle do odayo no ullelun. Te uliye ne odayo ulli, oda uliye ne edayo ulliye, sedokke babotte ai. Hono saj nei sot. Mane guri guri thai di ai. Ei sibe hoide Bhogoban Buddho hoide, sangsara vatta. Sangsara vatta dukkhato Panchashil lode prarthona gore debo. Ei sangsara vatta mane songsar chokro ai. Mui pani dala bo hodeyo hoi dong ebo, songsar chokrottun nanan babotte ei sigun olode Buddho hoye sobdo sigun, songsar chokro. Sibe Ingreji ne hoide round of rebirths. Mane ba vicious cycle o hoi. Ei sibe olode gullo, bekkune ami thei jabottiri nirban jei no pari, se gullo thai pore. Se gullo bana bile manuj noi, bekkanire sot mane sorgo, Brahmo, norok hoite bekkani goda yenere sangsara vatta hoide. Ei je ikko side guri dim. Ei je songsar chokrobo, jabottiri song ami nirban jei no pari, tabottiri song amar iyot thaiye porede. Siyan olode tui Buddho dhormo manile man, no manile iyot nei. Tui bicches geleyo ja, no geleyo nei, je tor tha puribo. Tui Buddhist o ba non Buddhist o, tui mile o, morot o, buro o, guro o, je odo sa, bek songsar chokro tha puribo, nirban jei no pari pojjonto. Ei se nirban olode ekmatro mukti iyegan olode ei chokrobottun nigilede iyegan. Te songkhepe obode hi muluk gurinei, ei je nirban jei no pari pojjonto amar guri firi tha puribo. Te guri firi te bhobo chokro jokke jonebo, judi suk pebar sedi oi, bottomanan amar hingiri sulir sen sa puribo, bujo puribo, bottomanan sor gurinei bobissottan thik gora puribo. Te ami suk pebonge. Ar notoba poriborton oi no parle, nije poriborton oi no parle, onyo jonore poriborton guribar nei. Uhoma, tui judi mot hacche oi, to puo, to ji, to attiyo sojon gidi hudummo, family bor ba onyo onattiyo manjoreyo tui hoi nw paribe de, mon nw hej gurinei. Hitte te nije poriborton oi nw pare, te poriyere hi poriborton guribo? Tar hobaro sujug nei de siyen, hono ba nei tar siyen hobar manjore, haron te nije siyen guri age, te manjore hene mana guribo? Te siyene hi gorebo? Tui poriborton oi nw parar karone manjore poriborton guri nw parli. Je manuchun poriborton oi nw paron, sigun de tui sara jinganan hadele, sindi tong kormo sompadon olo, aro guri piri tarare lagot pele. Te ekhon hi olo goi toma doja? Je se none lagot pebade o. Je dukkan none, e jonomot do hei agoj none. Aro je hei none, sinikke none lagot pebade. He? Bujotte none, gullo gome dale bujei diba sangotte ade. Hijeni bujo ne no bujo. Mui jiddur jano, jiddur hub gome dale bujei diba sangore na, tumi hobar hoda hoda buji paro no paro. Ei jonne la gullo. Tui poriborton no parli, tui manjore poriborton guri no paribi. Je manuchchune poriborton guri no paribi, judi harap onde oi, se harap onde tara loge kormo sompadon olo. Tara loge kormo sompadon bortomanot jini olo, sini tor bobissodot hetu oi thelo. Bobissottan tui jokke lab pelegoi, je se hamani repeat olo. None? Je sini none aro lab pelede. Te tui poriborton bortomanot buji no buji oi no parli, tahole sujug nei do, je guri piri sini lab pebe. Te se ye olode nijeyo poriborton ona, nije poriborton ole manjore hoi pare, poriyere poriborton gotte sujug ekko thai de ai. Ei sen olode monot raibani ajol hoda. Te bortomanan thik guri parle tumi bobissotan side no hoccho, gai gai thik obo siyan. Te ar mui bej hoda no holong ar. Ei muluk muluk jedokkani dhormo hoda hoi didung, khub mo monottun ekkore gome dale hoi dilung ai tomare. Hono ekkan monot hissu iye andal dinei hoda no holung mui, ekkore hub bangi dinei holung. Ei je mor monor ekkan prokasso gurinei, jiddur tomar mongolotte suk babinei ei jiddur gome dale parong buji dibar, bangi dibar chesta gollung. Ei je gom chitto ninei dhormo hoda hoi dilung, tomar ei punyo hole dhormo gyan jagok, dhormo chokku udoy ok. Tomar ghorot doro hono prokar ontorai upodrob thei thele, sini bekkani duribhuto ok. Tomar arthik ebong adhyatmik baki bhog sompotti hoye progga sompotti, ontime nirban sompotti lab oi para, edokke kamona gurinei mo dhormo hoda iyo sej guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu.